de YouTube en el canal de Fernanda. Ok, vamos a comenzar. Vamos a seguir en este like. Este labial. Que es de esos que te pones y esto, bueno, un molde, luego para remover, una bolsita de guardar y el talco. Vamos a comenzar. Lo primero que hacer es agarrar. ¿A Janet le gustaría hospedarse en su suite más lujosa? Quizá necesite una tina de baño real o un simple hoyo de agua como en el hotel que está cruzando la calle. Tenemos todo lo que necesitan, señora Fang. También tenemos un moderno centro de ejercicio. Fang es mi cocodrilo. Señor Stone, tenemos todo lo que necesita para su... Fang, ¿a él le gustan las burbujas? A Fang no le gustan las burbujas, se secan sus escamas. Ay, no, ¿por qué otra vez él? ¿Me recuerda, señor Stone? Es en NASA. Solo quiero una foto para mostrarles a todos que somos amigos. A limpiar. Illustration. Como ven, tenemos. Vamos a agarrar el taco. Un poquito. No mucho corto. Yo soy Hawkmoth. Según lo que va a pasar. Te estoy dando el poder de captar la sonrisa de fuego para siempre. Pero Un a poquito cambio funciona. tendrás que capturar algo para mí también. Sí, Hawkmoth. Señor Bourgeois, ¿no le ha dicho a Marinette el trabajo que hará ella? Ah, sí, por supuesto. Marinette, cazadora. Marinette, tengo un trabajo para ti. ¿Cazadora? ¿Qué es eso? Me imagino que es tan malo como separar la basura. El señor Stone necesita un par de lentes para el concierto de hoy. Rojo, azul y blanco, con Torres Eiffel grande salado. ¿Puede conseguirlas? Oh, claro que podemos. Marinette es nuestra cazadora. Ella se encargará de ustedes. La cazadora se encargará de cazar cualquier cosa que los clientes necesiten. Cualquier cosa. Así que adelante. A cazar. Como ven, vean cómo quedando. ¡Pásale tiempo con Mary Jane! ¡Ay, qué bonito! Esas lentes no son como las que el señor Stone pidió. ¿Qué quieres decir, Tiki? Tiene rojo y azul y dos pequeñas torres Eiffel. Solo digo, Marinette, que es mejor hacer las cosas bien desde el principio. Y comenzó a despegar. ¿Y las torres Eiffel? Aquí. Es broma, ¿verdad? ¿Qué haces? ¿Quieres arruinar mi vida? Se volteó mi celular. Los lentes que quieren no Ay. existen. ¿Y tú crees que eso a mí me importa? ¡Consígueme esos lentes! Perfecto. Ahora tendré que pasar aún más tiempo lejos de Adrian. Es lo que intentaba decirte. Haz las cosas bien a la primera. Sí, tienes razón, Kiki. Ahora lo entiendo. Esos lentes están en alguna parte. ¡Sé creativa! ¡Ah! ¡Por supuesto! Tan rápido fracasaste como cazadora. No me sorprende. No te pegues con la puerta cuando salgas. Disculpe, señor, ¿puedo ayudarle? Vamos a despegar toda la casa. Pegadito. ¡Oh, te odio! Todo lo que se pega. Ay, mira la cosa que llegó. Yo me encargo, Adrian. Observa y aprende. Disculpe. No puede estar en este hotel. Esto ya conozco a las amigas que le fascinan. Como yo. Pues qué bueno, porque soy el pixelador, tu fan número 1. ¡Guau! Por favor, halagador. Continúa. ¿Una fotografía, dulce señorita? ¡Claro! Vamos a... ¡Cuidado, Chloe! Mire a la cámara, señorita.
la idea de que fuimos digitalizados. ¿Cómo que digitalizados? No estoy seguro, pero no creo que sea algo ¿Cómo bueno. primero salir como Bueno, lo arreglaré. Yo me encargo. Esto sigue y sigue. Como No ven, hay puerta ni paredes, no hay nada. ¿Ah? Solo y yo. ¿Ah? No, tiene que haber un modo de salir de aquí. Eso espero. ¿Qué? Y apuesto a que los dos se fueron a divertir. Ay, mi hermano es sonámbulo. Y ahora yo estoy sola Ah, bueno. sin Adrian. Es un sonámbulo. Siento que vamos a darle al señor Stone esos lentes. ¿De acuerdo? Hey, Jiker, ¿qué? Mira la cámara. Sonámbulo. Señor Stone, ¿No podemos entregarnos ahora? él está descansando. Ay, ¿a quién le gustan las costillas? ¿A mi precioso fan? Está bien, no hay problema. Solo quería hacer las cosas bien esta vez. Entiendo. Gracias. Tira mucho, bien. Bueno, bye, espero que les haya gustado. Bien. Cada esfuerzo tiene su recompensa. ¿Y tú quién es? Mira la cámara. Bye.